Chwng to writer ya, chwng khe bukhuk bai sai tongnai rok se. Kintu prottek swinai rokno chwng nukmani, bishes khe ani nok gana tongnai khe chini, bono jokhon ang thango rogo, chwra hai, sai tongna ring hai khe ba chwra hai, chwra hai, chwra hai, yang biyang thang phai hai si phai, hai biyang thang, yang computer thang, laptop thang, apti rok. Mane, swinai rokni bwswk jora twi, bo bwswk jora twi bongni uansukmani kuthuk. Abo twi rokno belai kheno jora jora khatio. Tei omo chini okrarok, tamo tongnai okrarok, omo twi bijap swi wngwino. Chini oro madam sokmani, chini Rabindra sokmani, chini oro kwbangma tongo. Kokborok je tini borok je assistant professor wngmani uklogo 18 jona, 19 jona phankha. Abo kintu o swinai rokni twi se. Kwbangma kwrwi kha. Chini Chandrakanta Bora Singh, tarpor chini ex MDC Das Kamla songno. Omo hai kwbangma borok rok borok swinai kha. Sukendra Debbarma se theke swinai. Bini bosongni bangthung Kumud Kundu Chaudhary songno. Tarpor tei kisa hwnkhe o tamni bono bini bo bini tong khna. Tei khoroknwi swinai wanjwi bisingo. Tei omo hai rok khai tini kwrwk kwrwk chwng o jaga phai sogwi kha. Ebong chini uansukmani kok omono, chwng bahai khe chini language no chini kokno kuchuk saka kasai man development khaima. Bahai khe chwng chini chwrai rokno tabuk khatung di man. Boni bagwi no chini taklaini uansukmani khai next chwng fund ni bagwi bo ang kok salai kha. Obo khe additional fund se bung alada chini boi sapungmani. Jerokom official rohor twi chwng muthi bo salai kha. Je bwskangni phainai bisi ni simi no KG 1, KG 2 ni simi chwng chengnani uansuk kha. Hwnkhe aro hoite chengte chengte chwng jotto subject no, chwng to suru Kokborok ni ekta subject hai se. Hwnkhe usang father chini Joseph bai bo malai kha, bo boi kwbangma tong thangbai kha no. Omo nai ready hinai. Hwnkhe omo hai khe chwng jodi teibo chini meeting rok belai diglai, chwng teisa gana gana o phai chwng kok salai mankha kaham. Chini seminar chwng jesa khe phano bwskangni October ni bisingo no kaisa North East ni tei Dima Hasao soho tabuk to motamoti kami tadi yang joto dige no tabuk agok lai tongma ba. Miyarok nukmani Shillong rogo onek jaga ni phailaijak. Aboni logi logi chwng teibo gana thanglai mankha khe ba. Chwng teibo kaham khlai mankha. Hwnkhe phan pani beparo to niching rok khwnana language development ni bagwi chwng extra chini alada no chini alada narwkjak. Abo bwswk koti phainai bwswk tamo abo saimanya kintu phainai. Phainani lama wng thang tong. Tamo bagwi chwng tabuk chini swinai rokno chwng teibo kha bacharina bagwi borokno ontoto omono bade phano bo bosoro waisa waisa borom rwui, wngya khe bwtwi boi karina phuru khe chwng tau oro karikhe chwng teibo chini mo wai publish wngnani bagwi chwng tabuk Agartala Press Club hai rwjak waisa waisa ma thango. Joto press rok phainai jak, hai borok bo, bo bisingo swinai swi tongo. Kwbang kwbang khe bo bijap bo kailai tongo. Abo wngnani tei chwng omo hai kheno protekti bosor romdi o seba rogo chwng kisa khlai khe hai phano abo kok je ontoto Kokborok sal no rwgwi phano chwng kaisa award chini swinai rokno ba swinai rok kwbangma tongo chini oro phaijak. hai rok tongo, jemon darpon tongnai rok ni kisu song hai borok rok ba kwbangma borok tongo. Borokno chwng kisa borom rwui tei naithok khlai ma khlai ba. Tei bo chini uklok phainai rok tabuk khe kwbangma tabuk chaitok lai tongo. Chini sikla rok chaitok lai tongo. Chaitok mani bagwi no tini teisa aswk jora tini thang tongo. Hwnkhe chwng bwskango bahaino Kokborok department no teibo naithok khai sajokna bagwi chwng EC meeting o bo best chini je post, chini je vacant post tongmani, pasta vacant post tongmani officer soho chwng already EC pass khe nakha. Chwng abo bwskangni August maso no o election pore chwng advertisement rwnai. Abo bo kaisa chini kaisa lama kaham. Aboni tola teibo chwng uansugwi tongo je chwng agi Kokborok teacher hwnmani. Haiphano Kokborok phwrwngnai hwnwi phano chini post already vacant kwbangma tongo. Abono bo chwng tabuk already file samwi tongo. Already to UGT to twlangnai no, kintu borok to joto borok to ah jaga thang manglak. Chwng jekhane boi se kari tongo, bijap se kari tongo. Chwng jekhane subject se ri tongo khai, chwng tei aro teacher recruitment khaimaya wngnai rok. Agi se, agini se recruitment khaiwi je teacher wngnai rok, borok to maximum borok to jotono retirement thangwi tongo. Aboni bisingo Kokborokni je borok je bwswk jora twi training mankha, abo to sai lab kwrwi. Je chwng tabuk emon kisu khaina muchungo je borokno Kokborok chwng je rinai, teacher rinai, borokno to ADC o no chini kwbangma room tongo, bwtwi, building tongo. Ah jaga ang tongo borokno 6 month ni phano training rwui abo wngna khe kaham. Phwrwngnani hinkhe no kebo phwrwngwi manya. Phwrwng, karon onek somoyo interview kaka mama bhatija onek romle quality gwnang bo phaio, quality kwrwi bo phaio. Aborokno phano training ni madhyome phano quality gwnang khe rwna mankha ba chini lab. Abo bono sukte kaham khe phwrwng mano. Thaisingo o tongwi maso chini master rok bo regular teacher. Bongni amani no 60-70 hajar rok manna. School se thangya, dukan se rini. Bwswk bini manosikota bini bwkha bwsa hamya sina. Buini bwsa bwswk pori pori bo wansukliya. Bini kai thangwi naidi bo bo jaga pori Delhi rohorjaknai, Guwahati, Shillong rohorjaknai, Pune, Madras rohorjaknai, othocho buini bwkha kai bo. Jokhon bini be held up wngnai, abo khe bo kok bai phaisinai, bono bono wngsinai. Transfer khaijakma bai se bwswk jora twi phailai kha. Chwngno borok nukliya da kha, nwng school se thangliya, nini karone se tang satro komiba. Chini je kami amchaini student tangwi aro porna muchungliya tangwi. Kaisa kaisa aro sacrifice khai aro pori tongkha, borok pora kwrwi. Aborok chwng kaham khai bwskang aro thangnai. Hingkai panda to chwng bono paisinai, emne tini tung tungkha. Hingke chwng o panda tei kaisa panda tongma khai, tola thanglai chwng kisa. Aswk lai rw, jotono teisa hambai rw, ani kok sama. Hambai. Hambai tongo, joto ani channel o tongo. Aborokno matro rwnani thangkani, abo bwswk khe kosto khainani mano ang jephuru bono. Tamo hwnmale, uttor ni bwswk bura ni kubo kerma khama khanabo. Tei yang kubo khai khana bai aswk juda wngkha. Dok ya thangya kisa juda wngkha. Ayang division ni phataro thangya bai khe juda wngkha. Ka abono khwnawi kaisa jaga compile khlaiwi kaisa juktino khara khlaiwi natok rwgwi natokno mokhosto khlaiwi. A natok swlaiwi simi paiya. Ani langmao kwbangma natok swlai 200 above wngkha natok tabukbo. Satta agi rokha tabuk tinta khe 10ta. Oro bisingo prai atta bijapno natok ni mano. Natokni Roman script. Oro bisingo tong kaisa khai Khumulwngni Banik, kaisa khai Khumulwngni Khumtang. Omo swinani je hwnkhai ang jikhe sakha. Ang kosto khaini swi mankha, obo ang twi thango hwnwi sakha. Je borok khainai rok, borok bo abono naiwi kisa help manjak swinani mano. Abono kaibo tai kwbangma tongo kothoma. Kaham kaham khe uansukwi kothoma, bwsak swnamma rok, kothoma bwsak swnamma rok, kok hai rok, kothoma yong swnamma rok. Abo to nwng manwi tongo, sai tongo. Kuno swijak kwrwi swi kwlaiya hwnkhe nwng theke rok pai thango. Boni bagwino swiwi kwlang thangnai abo belai khe borok khub kwrwi bisingo. Je tabuk chini phuru phainai cherai khwnai, porinai, school o porinai, college o porinai, university porinai, tai kwbangma sikla rokno ba obono tini o pandani bisingtwi koinani muchungo. Swinani bwkha kwlai khatung, Belai khe swinani bagwi Kaitorni touch talent. Swi bwlang bini je kothoma hwnwi je muitu manmani nwng swnamnai abo. Hakhe se je thinango phainai, borok phainai borok abono borok tang thangkha. Jemon ang oro tinta sino kaisa tongo. Abo hwnkhe Laibuma o Tipra bosong 2013 ni simi chengmani. Omo jomari phuru se ang paimani. Jomari phuru paisa paimani nango. Prai 7 bochor nangkha baksa swi tharak. Tamo hwnmale aswk yaphangni simi tei raja Drupodni je chwng rajmala manmani aphuru simi chengwi sagwi. Aboni bortoman poristiti porjonto chini Tiprasa rok omo twi laibuma o kwchai thangkha. Abo jotono abo ani uansuk tei ani muchung jani swijak kha. Abo reference swijak tongo. Oro oro ni reference abo swijak kha. Abono karina thang tongo, belai khe kosto. Kwbangma borok kwbangma boi swijak kha, abo naimani Bikram library karna bibhinno library rogo naimani department rogo naimani abo. Swijani thangkhe je kosto ma khe, jeba kosto khe swi bwlang kha ma khe, nini thinang nini future o jara phainai rok bagwi abo khe chuba bo. Boni bagwi no ang tei kok borok ya jora. Khe special ni bagwi khe natok ni borok jara. Tai bebak diye naise yang motamuti wngya ni bisingo kisa wngkha, samung samung diye motamuti wngkha. Jeba Khumulwng ni part hwnkhe belai khe kotor Khumulwng College University o tabuk syllabus borok natok no pori tabuk ma carry khainani. Borok no khatung ya bagwi ang belai khe hambai. Tangwi hwnmale ang bani no chuma kha University, Tripura University. Je Khumulwng jephru aro sakphang je Khumulwng aro sina sina tongnai, bo bai chwng kisa direct nai department ni phano aro thang jang no kok no sakha je norok tabuk syllabus o mano norok pori tongo norok Khumulwng ni somoi sai mano norok bo khatung. Obo hai kheno jotono kwthangno khatung khe swi Khumulwng no special kisa uansuk tongnai. Koimung no je ang kok kisa uansuk khe jotono.